Sang Hyang Prana lawas niyata 100.000 taun ikalaning kreta. Ring Treta ya sangsaya ksaya dateng. 10.000 taun sirih rika. Sewing Dwapara ring yuganta satawarsa Mahika sahasra candrama. Yan ring sandya nikang Yuganta tauning yusa, catalisa ing aning urip. Kasinahannya atmane yusanipun 100.000 warsa ri kalaning Kreta Yuga. Yan ring Treta Yuga sayan kirang, jantos ring 10.000 warsa suennyane. 1.000 warsa yan ring Dwapara Yuga, 100 warsa ring pananggun Dwaparane. Wasananipun dados 1.000 purnama. Yan ring patemon pananggun Kaliyugane wantah 40 warsa, wates yusan manusane. Kenyataannya, umur nyawa manusia 100.000 tahun pada masa Kreta Yuga atau zaman Kreta. Di Treta Yuga, zaman Treta, makin menurun usia manusia sampai 10.000 tahun. 1.000 tahun usianya jika di Dwapara Yuga atau zaman Dwapara. 100 tahun umurnya di akhir Dwapara Yuga, akhirnya menjadi 1.000 purnama. Di pertemuan akhir Kali Yuga atau zaman Kali atau zaman kegelapan, hanya 40 tahun batas usia manusia.